Nabonchauvin Happy Sabbath. Kate, tulha chu ipi me ham. Gingdoh jou hi be. Nabonchauvin Happy Sabbath. Happy Sabbath. Ahung choh dom in, lunglhai um dom e. Pi Ellen White in aseina chu. Bible pumpi poimo jongle, adeh a Daniel to Revelation hi church member jousen het ngai ati chu. Hiche Daniel to Revelation hi Seventh Day khat hina nahet hih a le chun, nahat jou lou ding. Ahivang Daniel to Revelation hoitah a nahet teng le, nahat tahtah ding lhagao langa jong. Eiho hin, ichepiu chu, eima khat in sermon hin sei a, mitlhi lom hen hun, ahilou le napdoh hen hun, ti ho chu kingaisang behseh lou hin. Apha nai na, ahivanga Pathen thu Bible in chulai hitin asei, Bible in chulai mun hitin asei, ti pa joh chu poimo jo ahin. Houin phat le lungsoh a kal leng longa, pam nang potdoh teng le ima cham talou. Ha, nini, pung khat pung ni jou teng le insunga, ha, ha, ta, kihang pai kit thei hin na. Ahivang Pathen thu hoitah a nahet na le, insung nalhun teng le Pathen thu chun nahatsah ding ahin. Pathen thu chun nalamkai jo ding ahi. Hiche tunlha a study u, a topic a title chu ipi ham ti teng le, kinepna thuphon. Thuphon bu a kona khat khat na vetto ding ahin hiche hi. First study, apatna pen a dinga, tunlha hung kipat diu hin tin, nangho jong nalungthim sunga taona hin mang kei jong, Pathen loupina dingin, hung dilsun katin hung tao inge. O loupi pen khainau le kadamnau Jehovah Pathen, tuni nilhah phat melhoi tah Sabbath ni a hin nachate keiho in, hiche nathu le la poimo tah Daniel bung 2 a kona hi, vannoi leiset khang thusim dan kahin simkhom ding lungset tah in nangman hetthem theina nangman neipeuvin tin, kaphat ho le kahinkho kalungthim ngaitona jouse pumpi hi nangma khut a pen Pakai Jesu Christa mina kahung tao uhi. Amen. Ahile tunlha a isei diu chu ipi ham ti teng le, mi tamtah in tulai a hi adoh pen le ahetnom pen chu ipi ham ti teng le, leiset hi itia kichai ding ham. Leiset kichai ni ding thu akiha sei behseh tan. Abang khat loi chu leiset kichai ni thu akisei poupou le, kate, hiche poupou chu nasei hih ve, ati ahin. Ahivang ling ham khat hung kiho a, bomb ham khat hung poh a, gal ham khat hung teng le, hei, leiset itia kichai ding ham tia mi tija kit lungdong kit chu. Hijeh a chu nang nangaito mai thei hi. Leiset hi itia kichai ding ham, ahilou le, tua hi ipi hung soh ding hitam, nalunggel ngaitona nanei thei hi. Ahilou le, nalungthim nangaitona a chu, leiset khang thusim umdan hi, kahet thei dem. Hoilai a um kahitam, ahilou leiset hi hitia um jeng ham, ahilou Pathen in asem a, asunga ahung lhung ding jouse jong hi, Pathen in agona vekol khat um ham ti chu nangaitona nanei ding ahin. Hitobang ngaitona nanei a le chun tunlha a hi Pathen in hetthem theina nahin peh ding katahsan in ahi. Tulai ivet teng le hin adeh deh a hi insung mite ho jong hin nu le pa lungkhamna le tijatna chu ipi ham ti teng le, ka insunga hi ipi hung soh ding ham, kaji kacha chunga hi ipi hung soh ding ham, chapang khat, naosen khat cha hung pen lha ivet teng le, o, hiche naocha hin leiset chunga gentheina ijat ahin toh ding hitam tin, nu le pa chu lungkham lunggim ji tan ahi na. Hinla tuni a hi eiho in Bible a hi ipi, eiho dinga kinepna ipi asei em ti het uva le, hitobang thudohna inei ho chu, donbutna inei thei diu ahi. Mi khat pan asei in, miching themtah khat in, leiset a hin thudoh poimo tah thum aume ti chu. There are three important questions in life. Khat chu ipi ham ti teng le, where do I come from? Hoiya hung kipan kahim? Na, anina chu, ipi ham ti teng le, why I am here? Ibola leiset chunga hilai um kahim? Athumna chu ipi ham, where am I going? Hoilang kache ding ham? Kathi phat le i kati ding ham? Hiche thudoh thum hi, leiset chunga thudoh lah lah thudoh poimo pen ahi. Bible in, hitobang thudoh thum, hoiya kahung kipat ham, leiset a ibola hung kahim, ahile kathi phat le ipi kati ding ham ti donbutna chu Bible in eipeh u ahi e. Ahile Bible ivet teng le hin, thil tamtah akisun in, abonchakeiya vang hi, eiho het jou jai hipoi. Ahivanga Bible in, eiho dinga apoimo penpen chu, eiho het theilou a selmang lou ahi. Eiho het thei dinga Pathen in akoi ahin. Deuteronomy, Danbu nina, bung 29, chang 29 na ivet teng le, ipi ti asei em. Thil kisel ho chu Pakai i Pathen uva ahin, ahin a, akiphongdohsah ho chu, ijui theina diuva, ahi tia dinga, eiho le ichate diuva ahi. The secret things belong to God. Na, thil akiselguh ho, thil leiset chunga het theilou, Bible sunga het theilou, thil akiselguh tamtah um ahin. Ahivanga, Pathen in aphondoh ho hi, nang le kei a dinga, ipi ding ahi ti ham, eiho le ichate ding uva ahi ti chu. Ijui diu ahi, eiho le ichate ijui diu a Pathen in eipeh u ahi tin. Hia chu tuni lha a eiho, Pathen chate hi lungkham lou diu ahi. Ithupi diu chu ipi ham ti teng le, imelchih diu, ijui diu chu ipi ham ti teng le, Bible a aum a le, katahsan ding, Bible toh akikal le, kei a ding ahipoi. If it is in the Bible, I will believe. But if it is not in the Bible, it is not for me. Na, hijeh a chu Bible a um hi eiho a ding hin, Bible a um hi a le, eiho a ding ahipoi. Tulai chu mi tamtah hin, leiset khang thusim avet teng le hin, newspaper ho vet jia ahilou le, ipi ham, leiset chu thil kiso ho vet jia, agavet jou tile, hung kit jia Bible hung vet ji hin na. Eiho vang chu hiti chu ahipon. Eiho hin Bible isim diu, Bible a kona chu ivet teng le Bible in ipi asei em. Bible a asei a kona chu news ho ivet diu ahi na. Khuti le ihetthem diu ahi. Ajeh chu Bible hi athupi penpen ahi. Hinkho jong hi mang ding nge tile Bible sima jui ding, che ding ahin. Church dih jong mu nge tile Bible a hol a, Bible a kona jui ding ahi. Akhuti louva, leiset a church chu 30000 lang um e ti chu. Denomination chu na. Ahile houbung bung a nagasim a le, nasim chai kah nathi man ding ta chu. Ahivanga Bible nahung sim a, Bible asim teng le, Bible chun, hoiche chu adih ham ti eikommu peh ding ahi na. Hia chu first, amasa penpen a chu, Pathen chate chu Bible a ipansat u, Bible ivet u ngai ahi e. Ahile, hitobang thilguh, hitobang thuguh, kinepna inei theina ding uva chu, ipi bol diu ham ti teng le hin, Bible tuni lha hi, Pathen in khanglui laiya ana jih, athemgao ho mangcha ana jih, athemgao khat mangcha ana jih, Daniel thusim a kona, Daniel bung 2 a kona hi, isim pan diu ahi e. Hiche masang lai a chun, lengpa khat, leng thupi tah khat, tulai a eiho te thei dinga chu, America President. America President pa min hi Joe Biden na, kaloipa Joe Biden. Joe Biden tabang hemo, amaho Joe Biden tiu te super power hiuvin. Noi langa gache a, Egypt te gasat. Egypt te gasat, ajo, Israel te gasat, ajo. Leiset a chu aman ajo lou um talou chu. Ahile hin ama hin, kipah tah thanom tah hi lum intin, o, kei vang hi atonsan a leng ding kahin, Babylon kiti kalenggam jong hi mang thei lou ding ahi, tia angaito a eimut lai tah hi mang khat ahin nei ta chu. Ahile amang chun ipi ti asei em tile, Bible chun ipi ti asei em tile, hitin asei e. Nebuchadnezzar lenggam chan kum 2 alhin na in, Nebuchadnezzar in mang ho anei jin. Nebuchadnezzar dream dreams ati na. Nebuchadnezzar hin, ajing nilhah a chu aha imut be, bar me aha ne behseh jeh a mang anei ham, ahilou le, phaphol kikah a mang anei ham, mang anei ham, ahilou le, bu aha ne behseh a mang anei ham. Ahipoi, hiche mang hi, mang thupi tah khat ahi. Ahile, ipi bola thupi ham ti teng le hin, Daniel bung 2 chang 1 a chu vet kit teng le hin, alung asugim in aimut asuboi tan ahi. Mang khat anei a, hiche amang nei jeh a chu, ama hi, amang anei chai chai hung thoudoh a, alung boi ahitai. Masang lai a chu lengte ho hin, mang anei teng le hin, athoa thupi chu. Ibol ding ham ti tile, amaho atahsan dan a chu, mang dunga hi, a Pathen teuvin hung kihoupi jiuve ti chu. Alenggam ahat ding dan le, alenggam amachal ding dan ho, ahilou le, ipi ham, lengpa thina thei khat aum teng le, a Pathen ho hin amang in thu ahung sei u ti tahsan anei u chu. Hijeh a hi, aman mang khat nei chu, a Pathen hin, thil khat het ding khat eiseipeh nom inte ti ngaitona anei chu. Hia chu hung kitho hi, amang chu aga gel got a le hin. Bible chun vang ahaimil ham, ahilou aseinom lou ham ti a kicheh tah in aseipoi. Ahivanga eihon tahsan dan a chu, ama hin ahaimil tai, tiu te na. Ahile hin ama hi lungkham ta chu. Ahile ipi ti tam alungkham phat na chu. Ilungkham phat le, iloi ho koma kisei ji chu na. Dongma khat in eini tomo le loipa koma kiti kisei ji chu. Hiche tabang a chu ama hin. Asun pen pen. Agam sunga dinga miching mithem pen pen anei koma hin. Gache a asei ta chu. Akou khom ta chu jan jan a hin. Ken chala lengpan mang kanei e hung uvin. Tati le hin hung dim ta chu. Ahile hin. Hiche mitphel doi them ho, ailim them ho, ahilou le. Asunga miching mithem jouse, Pathen toh kakihouvin, Pathen toh kakimuto jiuve ti jouse chu akou ta chu. Aman ipi asei tam? Mang kanei jin. Ahivangin kamang chu kahe tapoi. Ipi ti tam, nei seipeh tauvin, ati a le hin. Ahile hiche miching mithem ho chun ipi asei em? Mang chu nasoh te nei seipeh un. Achuti le keihon aledohna navetsah nauvinge, ati uve. Na, ahile hin, asot te hon sei uva chu, Lengpa, namang chu hin seitan. Keihon kaledoh diu ahi. Hiche lai chu mang iti le ji uvam ti teng le, amang le dan ho chu, bong ho chu atha ji uva, athin, a liver kiti kho at ji uva, tahi, pui sam ji uva, bu, bu, lengpa mang chu seito tia na. Asei ji leu hin. Ipi pha, jat jat hum ji chu. Hia chu amaho tahsan dan a chu lengpan mang hin sei le, eiho jong bu, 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 bu kitin tin, lengpa le het thei thei le kiseipeh tante tiu chu. Ahile hin lengpa hin, ipi ti tam ti teng le hin. Lengpan, kamang chu, kamun a, mang thupi tah kanei nan, ahivang hi, ipi tam kahe tapoi, nahon nasei u ngai tai ti chu. Lengpan, ahile khat uva chun, as, lengpa chu ipi ti thei dam. Leiset chunga lengpa chu musah thei mihem khatcha umpoi. Nang mang chu keihon iti kahet diu ham? Eiho ham iti le, nangho hi kavet vet le, pao ngailou tah tah man din kangai, eiho la kha chu na, ipi ham, gala te tabang in ati mai thei na. Gala thingphu a kikhai le le ho tabang in ati mai thei hin. Pathen toh kakihou thei uve nati lou ham? Sum tamtah tah nakipe uva, losang tam penpen ipi bol a tunia, kamang chu nahet lou vang seiloi tau. Na Pathen toh kakihou thei nau tu chun sobol tau. Ati le, la cha jou kiman ta chu. Ama cha, hei, lengpa la thusei vang hi leiset chunga le musah thei koima umpoi, ti. Ahile, chu phat na chu ipi ti tam ti teng le hin, lengpa jong lunghang ta chu. Ajeh chu ama ginmona chu ipi ham ti teng le, he, chu ho hi. Pathen in thu khat asei a, ahi, kei thina ding ham, ahilou le, kei a dinga thil khat asei hi, hiche ka Pathen toh kihou thei, ka soh te ho hin, eiseipeh nom lou hi, amaho ka tha ding hi, that lengin, alah a khat penpen hin sei tante ti ta chu. Aman jong abon chu kei a, Bible chu athat pan tai ti chu mun khat na chu. Athi loi loi a um hita ve ta, atha loi loi jong chu na. Ahile hin Daniel le aloi ho jong hi, ipi ti tam ti teng le, Daniel le aloi ho jong hi, amaho hi miching hi chu, miching mithem lah a, amaho hin Pathen, amaho milim semtu Pathen chu ahou lou ahin. Ahivang amaho chu achih thip jeh uva chu, hiche ho lah a chu jao ta chu, tha ding lah a chu. Ahile ipi ti tam ti teng le hin Daniel chu lengpa koma chen, lengpa, phat neipe ta din. Keima kachen katin, ka Pathen koma katao ing katin, ka Pathen hin dong inge ti chu. Hai, tulai eiho hin, ijui diu a phatah chu ipi ham ti le, boina khat nei hahsa nei, inei teng le ipi bol diu ham? Amasapen a chu Daniel banga i Pathen idoh u ngai chu. Pathen idoh lou jeh uva chu, ijat ikisei sei vang, isei sei le iboina ho chu. Mi jousen ahet. Na, jachatna jong tam cheh cheh. Jumna jong tam cheh cheh. Ahivang Pathen dong masa leu hen, iboina ho hi atamjo hi, bei ji ding ahi na. Ahile, Daniel jong, hiti chun jan a hin ataovin, atao jou a hi Daniel hi, imu hiti dan chu ana. Kei lama chu ka imut lou mai thei chu, khovah kei a ji a kithi ta ding tia chu na. Ka jan tao a Pakai ta, jan khovah tao kabol mai thei chu. Ahivang Daniel chu jan tao deh lou na, hangsan mong mong e na. Ajeh chu ipi ham iti le, ana tao jing mi jeh a chu aboi phat le chun jan tao khovah ngai kit talou chu. Eiho chu itao lou jeh uva chu boina hung phat le jan tao ngai ta chu na. Che jil doh thei khat ahi. Ahile tao, tao sat tao lou mai thei chu. Pathen, nangma loupi ding neihil in lang. Akhuti hi a, neihil hi a jong le, hiche lengpa khut a kithi jong le khoh poi ati hi ve ato Daniel chun. Ahile hin, chomkhat tao jou a hin, nom tai muna le hin. Lengpa in amu jouse chu, Daniel Pathen in Daniel amusah kit ta chu. Hiche thuguh khat ahi na. Eiho jong, Pathen toh kihou hi lim hi hi jeh uva le. Tua Modi in ahet lou ho, Modi in Pathen, Modi lungthim a um ho chu Pathen in ahetsah mai thei chu. Tua Chief Minister pau, Biren Singh lunggel ngaito ho hi ham tile Pathen in ahetsah mai thei chu na. Tua hi, lamkai ho khat koma igache a thil neo khat sei ding tia la lunglou lam kisei kha ji chu. Iham ti tao lou jiu hi mai thei na. Ha, tao leu hin, Pathen lamkai ho lungsun a thei jong chu, ei seidoh sah thei chu. Daniel abol kha mong mong in ahi. Ahile Daniel hin, amasapen a, Pathen a taona sana, lengpa mang amu phat na chu ipi asei em. Chihna le hetna eipeh a, chule keiho nangma a kona kangei u keima, eihin hetsah a, ati chu na. Chihna le hetna hi hoiya kona, koi kom hung kon ham tile sopite ho, Pathen a hung kon ahi. Hijeh chun tunia nang le kei jong itao teng le chun, Pathen in leiset a hi ipi hung lhung ding ham ti pa chu eihetsah diu ahi. Ahile Daniel chu lengpa masanga ahung kipui tan ajingin. Ingaito teng le aseitoh mo le thina ding jeng chu na. Ahile iham khat tin, hiche ajan mang chu Pathen a kon hitalouvin mangmo khat khat amu hi kit hita hen lang na. Ahile ti jong chu le Daniel angaito kha mai thei chu mi hina chu na. Ahivanga Daniel in Pathen atahsan in Pathen amongin, Pathen amu jeh a chu lengpa koma ahung tan. Ahile, ipi ti tam tile amasa penpen a asei chu. Ahinla thuguh ho phongdoh jia vana Pathen khat aumin, ama chun ninung lam le ipi hung soh ding ham ti chu Nebuchadnezzar lengpa ahin hetsah ahi. Pathen loupina chang tahen. Amen. Amasapen a Daniel in asei chu, O lengpa, damsot in namang kahetai. Ahem, namang hi. Namang kahet hin ipi vetsah ham ti tile, hiche mitphel doithem, nagamsunga miching mithem ho jouse sanga kei hi chungnung pen kahi ti hetsahna hi nahet nam? Ati lou chu na. Cinema hile chun hita chom ding ta chu. Hei, na. Ati le ding ta cinema ho hile chun. Ahivanga cinema ho hilou jeh chun Daniel in ipi asei a, Lengpa, hiche thuguh hi van Pathen in nang nahetsah nom jeh a kei koma ahin sei ahi ti chu. Akineo sah dan Pathen khat na koi ahi na. Eiho chu ilolhin teng le Pathen lam lam kihe ji lou na. Hotel khat na ilol le hoilam khat a ningkon khat kichin tin glass khat glass ni a kiti pai ding ato. Ahivanga Daniel chun Pathen loupina pe ahi na. Ahile iti tam tile abana chu vo lengpa Daniel hin amang ahin sei ta chu. Lengpa in amang tabang hen ahet nailou hi khovah kei a, athemgao ho chu, athempu ho chu jan tao mai thei u hi na, jan tao khovah kei mai thei u, lengpa ho hi jan tao mai thei hi. Daniel amang het ding lam lam chu het lou ding chu. Jan tao su, ana khuti jan tao lou leu chun. Ajing nia chu, Daniel in mang ale doh hi a chun, thi teitei diu tin ahi ta chu. Ahivanga Daniel in ipi asei em, Vo lengpa, nangman milim lentah khat namun, chule, nana ven ahi, hiche milim lentah, avah pempum jeng chu, na angsunga adingin, chule, alim chu, alim dan chu, tijat umtah ahi. Hiche milim luchang chu sana thengsel ahin, a-op le aban ho chu dangka, a-oi le aphei ho chu sumeng, akeng teni chu thih, akengphang teni chu thih le leiset kihel a kisem ahi. Daniel bung 2 chang 32, 33 a kahin simdoh ahin, abana chu, nangman mihem khut a kisem hilou, song khat ahung doh a, hichun milim chu akengphang teni thih le leiset kihel a kisem laitah a aseh kha a, hiho chu ahalhal a achipsuh nana mun ahi. Hichun thih, lei, sumeng, dangka chule sana chu abonin, thakhat in ahalhal in achip lhan chule, nipi laija pola changse ho bang ahung hitai. Chule milim sepma song chu mol lentah ahung soh in chule leiset pumpi alo dim tai. Iham tia online a na vet kha leu, touna kachan lou hitauve. Online a ve hon het diu khat chu. Nangho jong, naloite ho jong. Hiche nana ngai kha le. Ave dinga Pakai mina kahin tem ahiuve. Ahile, mang chu asei tai na, tuchun mang isimdoh tauvin. Vo lengpa, nangma neimu nahile ven, lim lentah khat namun. Hiche lim lentah chu, amasapen a alu chu sana ahin, abana chu, dangka ahin, abana chu sumeng ahin, abana chu thih ahin, abana chu akengto chu, thih toh lei kihel ahin. Na vetvet na hile, lengpa vetan. Khutna semlou, mol chung vum langa konin song khat ahung leng lhan. Hiche song chun mihem chu, hiche kengphang laitah chu akhetna hile. Vo lengpa, hiche milim chu ahalhal alengin, alengmang gam tai. Chuin hiche song chu lentah khat ahung phan, hiche leiset alo dim tai. Hiche chu hi namang. Lengpa chun, He kati, ama, Amang Daniel asei chai chai chu, vo, hina chu Daniel, ati jeng ding ta chu na. Ajeh chu amang chet ahin asei kha chu. Ahile, tun amang chu, part 1 a chu amang sei ta chu, part 2 a chu ipi ding ta. Interpretation. Ahile, lengpa na bana, ahet nom chu ipi ham. Kamang chu chu ahi ta le, Daniel, kamang chu ipi seina ham. Na, hiche chu eihon ihet nom soh kei diu chu. Ahile, hiche amang chu, Daniel bung 2 chang 35 na sei kit in. Chule, sorry, abana chu ipi ham tile. Hiche hi mang chu ahin, chule, chuche ledohna chu lengpa masanga kihon sei jong kate. Lengpa masanga kihon kahin sei diu ahitai ti. Vo lengpa, nangma leng ho leng nahi, nangma hiche sana luchang chu nahi. O king, you are the king of kings, and you are the head of gold. Na, nangma chu sana luchang laitah chu nahi, tin lengpa chu, hei, ti jeng ve to na. Hei, akipa di dan dan chu, hu, kati, chu chu ma kihou le chu ve. Ka Pathen tah hi, ati mai thei chu. Kipah le jeng te lung chu, adip cha ne lungkham jouse chu bei tante. Babylon chu aloupi dan chu neokhat gasei u te, sana hi dan chu. Babylon lenggam hin BC 605, 605 patsa, BC 539 ti sung dunga vai na hom ahin. Ahile ama loupi dan chu ipi ham ti teng le, Babylon hi tunlha hoitah hung kisem a min lai pahcha kha koipi a hoitah vahset sena achai toh kam ni kitia mo thi jeng vang chu adoh bol he jeng na. Ahile torchlight a sat thei ni ma le hin sat jong kho hi e. Ahile, hin sei to jeng katin na, ajeh chu phat apam a hin. Babylon chu itobang ham ti teng le hin. Hiche Babylon a lenggam loupi dan chu neokhat in sei ta ding e. Aloupi dan chu Babylon hi kilometer 16 ma sao ahi ti chu. Round a na, akhopiu chu round a kibol a 16 kilometer ahin. Hiche Babylon khopi chu khopi lentah tina ahi. Tulai a hi khopi chu baicha khen a kibol thei chu. Ahivang amaho lai chu khopi bol hah ahin. Ahivang Babylon chu khopi nasa, eiho a dinga tulai, Mumbai, Kolkata kiti tabang khopi thupi tabang khat khu ahin na. Khopi lentah khat ahin. Ahile, hiche chu ipi ham ti teng le amaho hin, Marduk kiti chu, hiche ahouin minu chu Marduk ahi. Temple of Marduk akiti na, ahouin chu Marduk, houin chu athua thupi ahin. Hiche Marduk chu aseinauva chu ipi ham ti teng le, hiche Marduk, houin chu sana a kitom ahi ti chu. Sana a kitom ahin, aban teng le chun, hiche Marduk chu, maicham ho, atouna ho chu sana, na, khat, lengpa touna ho chu sana, lengpa kivonna ho chu sana, sana a kitom jeng chu. Hiche akhopiu chu, mun tamtah ho sana ahin, ahouin jong chu, hitia chu sana a tom jeng ahin. Ahile hiche lai a chu, hiche, amaicham bolna ding maimai a chu sana kg ijat aman am ti teng le hin, archaeology hon akhotnauva chun, history akhotna chun, kg 7700 amang e ti chu. Nasat dan dan chu na. Eiho tua hi sana neocha khat healthy khat kinei jou lou chu. Ahivang amaho lai chu sana ning jeng ahi. Ahile hin, amaho lai a chu alim chu, naga vetsah uving kati a, Hanging Garden kiti na. Thupi tah in hon asem dan ho chu, a building chung uva chu hon ho asem u ahin. Hiche, lengnu chun hon ngaisang mi ahi chun. Hon thupi tah tah asem u ahin. Eiho khanglai dinga het dinga chu, eiho lai a, hiche lai a Taj Mahal tabang a khu na. Hiche chu ve a chu mi ho hung ji ahin. Hon thupi tah tah asem ahi. Ahile ipi ham ti tile abana chu, Daniel in asei in. Daniel bung 2 chang 32 na chun. A-op le aban ho chu dangka ahi ti chu. Sana a chu apumpi ahi kit poi, hiche Babylon jou phat le chun koi hung ding ham ti teng le hin, lenggam dang khat hung kit ding ahi ti vetsahna chu, a-op le aban ho chu dangka ahi tin. Nang jou phat le, nang sanga hatmo lenggam khat hung doh ding ahi tin. Ahile amaho jou a lenggam khat hung doh chu koi ham ti teng le hin, hiche Babylon te jou a lenggam hung doh chu, Persia, Medo Persia te ahin na. Hiche het theina dinga ipi ham ti teng le hin, Daniel bung 5 na chu vet teng le hin, hiche Belshazzar kiti, hiche Nebuchadnezzar tupa, Bible na chapa ti na, adia cha tupa hin. Ama hin ipi ham ti teng le hin, hiche jan khat hi golnop abol in. Hiche golnop abolna a chun, agamsunga miching mithem jouse akou khom in. Ahile hiche lai chun amahon ju adon ta chu. Ju adon uvin Jerusalem a Pathen houin a hung kipoh khon ho, sana khon ho, Pathen houna, sana khon ho a chun, ju ho chu adon u ta. Ahile hiche ju adon lai tah uva chun, bang a hin, lim khat ahung kitah in, bang a hin khut khat in, hiti chun thil ahin jih in. Hiche thil ahin jih chun, lengpa chu alungkham tai ti chu na isim teng le hin. Ahile hin, hiche Daniel hung in, Daniel hin aledoh in. Hiche aledohna chu ipi ham ti teng le, bang a khut kiledohna chun, Mene, Mene, Tekel, Upharsin, akitin. Ahile chun ipi tina ham ti teng le hin, Mene chun ipi vetsah ham ti teng le, Pathen in nalenggam chu asim in chule akichai tai ti hin. Abana chu Tekel chun ipi tina ham ti teng le, khaikot ho a nangma nakilep in, nalhahsamna akimudoh tai. Ahile Upharsin chun ipi seina ham ti teng le, nalenggam akihom khen in chule, Mede mite le Persia te akipedoh tai ti. Ihet ding khat chu koi ham ti teng le hin, Mede le Persia kiti hi coalition kiti, tulai eiho pa coalition te kimang jin. Tulai a eiho het thei dinga, vetsah het thei dinga chu, Russia le Ukraine aboi chunga hi, Ukraine te toh hin America te pangkhom chu na. Hiche tobanga pangkhom tina hin. Media te le Persia te hi pangkhom ahin, pangkhom lhona amani hin, hung lhona hiche Babylon chu ahung um lhon ahin. Pathen loupina chang tahen. Alungthim a taona namang sese. Dam te kati go le, ya khat le, khat chan namang kha hi le chun. Taona namang diu katahsan in na. Online a sopi u le nao nave ti ho, lai ahung ta e. Amaho lah a lamkai chu koi ham ti teng le Cyrus ahi. Cyrus a lamkai pau hin. Cyrus a lamkai pau hi Bible in kidang tah hi kum 150 masanga ama min hi ana sei tai. Hiche Cyrus kiti pa hi amin hi kum 150 masanga ana sei ahitai. Hiche chu Isaiah bung 45 chang 1 na chun. Khatvei gasim khom ute na. One, two, three. Pakai in hitin asei e. Athaonu Cyrus jah a, namtin vaipi a anga sunem ding le lengho kong ga lhamkang ding, amasanga pehni kisuto kotpi ho hong ding le khah kit lou dingin akhut jetna katuh chahpa henga chun. Cyrus kiti pa hi ipi ahin bol ding ham ti teng le ama hin Pathen mite huhdohna dinga pan ahin lah ding, kotpi chu ahin hon ding ahi ti chu. Ipi kotpi asei hina hitan tem na. Hiche poimo ahi sopi teho. Hiche Babylon khopi chu alailung tah chu vadung khat long ahin. Hiche apam a jong chu vadung long ahin. Hiche vadung Euphrates vadung chun. Hiche Euphrates vadung chun. Hiche Babylon chu nomtah a imeose apeh hin, an imeose apeh hin. Ahile hiche lut theina dinga chu, khat chun hiche Euphrates lui kiti chu akan ngai ahi na. Ahivanga hiche Euphrates lui chu eiho langa twi that tabanga khu ga kan jot jot thei ahipon. Agim agim nei ahi. Koiman amo akan thei lou ahi. Hiche khu, hiche pa hi thuphon a khu ivet kit teng le Euphrates kiti lui hung kiphah kit na. Tulai hi news a ga type le ga ve leu chun mi tamten Euphrates dry up, Euphrates lui akang tai. Na, galum ding tai ti. Ahivanga, hiche khu, chulai a kona hi, John in ahin la sut kit ahi na. Chulanga aseina pa khu jat chom kit ahitan, hiche apoimo ahin. Ahile hiche Euphrates lui chun Babylon aum kimvel a koima lut thei lou ahin, ahivang Cyrus le hiche agal hat mi ho hin, hiche Euphrates lui chu atin kang uva. Mun chom a alonsah uva, hiche lai chu hung u ahin. Ahile, hiche jan a ju adon kham jeh uva chu koiman gate na nga talou ahin na. A gate jong chu bai cha khat a hon u ta chu. Ahile, gate nga ho chu ju kham hi phat uva chu galut uva, Hiche aglut uva chu, hiche asunga, hole sunga um jouse chu abona athau ahin. Daniel vang chu atha lou ahin a. Ajeh chu Daniel chu Pathen mi ahi ti chu mi jousen ahet chu. Ahile ipi ti tam tile, Pathen in Cyrus amanchah ahi a chu Babylon mite chu Medo Persia ten ahin jo ahitan. Ijo langa amanga ivet u chu la na, amanga chu ipi ham? Amanga chu nang jou teng le lenggam, nang sanga hatmo khat hung doh ding ahi ti chu. Hiche chu Medo Persia te ahi. Abana chu ipi ham tile abana chu Medo Persia te jouva chu lenggam, aban teng le nang jou teng le Daniel bung 2 chang 39 na chu vet teng le hitin asei e. Nang jou teng le lenggam thumna hung hi ding. Hiche lenggam thumna chun leiset pumpi ahin lo ding, ahin vaihom ding ahi ti. Lenggam thumna chu koi ham, Medo Persia te jouva lenggam thumna chu koi ham ti teng le Greek te ahi na. Greek te chun, Greek te ahin, hiche Greek te chu amaho lah a lamkai chu hetthei ding chu koi ham ti teng le Alexander ahi. Alexander chu ahat dan dan chu achena jouse a chu min hampa keh poi ti. Achena jouse a chu koima jo lam lou ahin. India chan a hung pha ahin. Leng Porus kiti toh hin, Leng Porus kiti pa toh hin Punjab tua Pakistan toh India tua akigamgi lau kisat hon ahin. Leng Porus chu Alexander nom tah a jo ahin. Koiman asat thei lou ahin. Ahivang vangsetna khat chu akile ahin, ama chu athi pai tan. Kum 32 ho vel a thi ahi. Min historian, history them ho seina chun, ju ha don kham behseh a, hitia hi a imut mut na, amo mut mut le thokang pi na pi a khosi ve a thi ahi tina. Ju don phatchom lou dan chu ahi e. Hia chu, hiche lenggam khatna Babylon, anina Medo Persia, athumna Greek, na Greek chu nasatah a leiset pumpi hi ana jo ahi e. Ahile, abana chu lenggam lina hung hi kit ding ahi ti. Khatna chu ipi ham, alu chu ipi tiu ta? Alu sana, na, abana, aom le aban ho, dangka, abana akong, sumeng, abana aphei, akeng kati na, sorry, akeng, thina. Sana chun koi vetsah ta? Babylon. Ahile aom lhanga dangka chun ipi vetsah ta? Medo le Persia te na. Ahile akong lah dung chun ipi vetsah ta? Greek te na. Ahile akeng chun ipi vetsah ham? Akeng in ipi vetsah ham ti vet diu tan. Akeng in vetsah ipi ham ti le akeng teni hin Rome lenggam vetsah ahi. Ahile Rome lenggam chu thih lenggam jong akiti in na. Ihet diu khat chu ipi ham ti teng le, sana lenggam akiti na jong chu ajeh khat chu ipi ham ti le, sana na kihaman tina ahi. Abana dangka akiti jong chu ipi ham ti le, dangka na kihaman tina ahi na. Abana sumeng kiti jong chu ipi ham ti le, sumeng haman a na man u tina ahi. Amaho khanglai jong chu. Abana ipi ham ti le, Rome te khanglai min thih ahin man pan ahi. Babylon te khanglai thih aha ahin na. Rome te khanglai hi thih hung kimang pan ahi. Thih kiman chu ipi ti het diu ham ti teng le hin, Pakai Christa kikhet beh a chu ipi a kikhet beh a? Sumeng a kikhet beh lou. Aban te le sana kikhet beh lou. Aban te le molkang kikhet beh lou. Chu na. Thih a kikhet beh ahi. Thih nasatah hung kimang tina ahi Rome te khang a pasa chu. Ahi tia chu Rome chu thih lenggam Iron Monarchy ana kiti na. Thih nasatah ana kimang ahi. Ahile, Rome te khanglai a chu thil kidang asoh khat ipi ham kiti te le Rome te khanglai a chu Pakai Christa hung peng ahi. Babylon te khanglai peng am? Peng lou. Medo Persia te khanglai peng am? Peng lou. Greek te khanglai peng am? Peng lou. Rome te khanglai chu Pakai Christa hung peng ahi tai. Oh, hichu i heimil lou diu hin tin. Pakai Christa khanglai chu Pakai Christa hung peng in, Pakai Christa khanglai a chu Rome te khanglai, sorry, Rome te khanglai Pakai Christa hung thi ahi tai. Ahile, Rome te khang jouva chu ipi hung kiti hitam ti teng le hin, lenggam ijat ta tua chu? Lenggam li chu na. Ahile lenggam ali na patsa vang hi thil hi hung kikhel ta chu. Akeng chu ipi tia, thih ahi ti chu na. Ahile akeng thih ahi tia, akeng tolang chu vet chu kina le, akeng tolang chu thih le lei kihel ahi ti ta chu. Tua hung poimo tai sopite ho. Thih le lei kihel hi ipi ham ti chu question i kidoh diu hin. Hoitah in i gel diu hi, thih le lei kihel chu ipi ham. Le hiche masang khat a chun, hiche hi mang hi Pathen a kona hung kon hitalou hile, ipi ti tantem. Abuai, eiho khat chu kihile, aluchang sana, na, abana chu thi kiti mai thei chu. Abana chu sum eng, na, tai kimix jaja mai thei chu. Ahivang Pathen in hoitah a sana, dangka, sum eng, thi, thi toh lei kihel ati hin. Hoiten ve leu chun, aumdan jong chu, a price, a value jong chu, hoiten ga ve leu chu, a value chu. Amaho lah lah thupi pen chu ipi ham tile sana chu na. Abana sana bana ipi thupi ham, dangka na. Abana sana, dangka bana ipi thupi ham, sum eng. Sum eng bana ipi thupi ham, thi chu. Abana khat ga ve kit leu chun, alhou dan pa jong chu ve kit leu chun. Hiche ho lah lah ipi lhou pen, ipi lhou mo pen ham, sana lhou mo pen chu. Igol na tui thei na. Abana sana alhou mo pen ba alhou jep chu ipi ham ti teng le, dangka lhou jep. Abana dangka sanga lhou jep chu ipi ham ti teng le, sum eng. Sum eng sanga halo alhou chu ipi ham ti kit na le, thi hi chu. Thi, na, a value a vet teng le, sana value, a value a chu sana kipan. Ahivang alhou lang a vet teng le, alhou mo a hung kipan kit e. Hiche mo mang mang hi pon, Pathen in leiset khang mite het dinga khang thusim chu abon a la eiseipeh nom jeh u ahi na. Ahile tua poimo penpen chu ipi ham ti teng le, thi toh lei kihel chun ipi vetsah em ti pa chu question pa chu donbutna hin nei diu ahitai. Ahile, chulai Daniel bung 2 chang 43 na chun in sim nge. Chule nangman thi le lei ngan kihel namu banga, amaho mihem chilhah ho toh kichoh hal ding u ahivanga thi le lei akihel theilou banga, amaho khat le khat kitimat theilou diu ahi. Thi le lei kihel hin ngaidan adang dang jong um in, ahiman tu le la hi, keiman kamu dan, Bible, Daniel study, Revelation study kamu dan a, pa chu kahin sei ding ahi. Ahile thi le lei kihel ipi vetsah ham ti teng le, hiche thi le lei kihel hin thil ni hung kigom khom go ding tina ahi. Abana chu, thi kiti phat le hin, koi vetsah ham ti teng le, leng thaneina vetsah hin. Adeh a Rome te thaneina chu ahin na, leng thaneina, politics, ahilou le, gamlanga thaneina vetsah ahin, ahile, lei hin ipi vetsah ham. Thi le lei kiti ati chu na, lei chun ipi vetsah ham ti teng le Isaiah bung 64 chang 8 na chu. Hitin asei hin. Ahinlah tun vo Pakai, nangma kapao nahin, keiho bel kidenna leiset kahiuvin, nangma bel denpa nahi. Pathen in Bible a hi leiset ati phat le ipi aseina ham ti teng le leiset hin avetsah chu Pathen mite vetsahna ahi. O, hethem uva lai chu. Pathen houbung, Pathen thu, Pathen mi, Pathen a vetsah ahi o leiset hin. Ahile Bible in ipi asei ham ti teng le hin, amaho chu hung kihel go ding, hung kihel theilou ding ahi tin. Hiche la hin Ellen White in aseina hin, hin sim ta ding ahi na. Thi le lei kihel hin, houbung kivaihomna le gam sorkar kivaihomna kigomkhom avetsah ahi. Hiche kigopkhomna hin houbung ho hatna alhahsamsah e. Hitia houbung le sorkar kigopkhom hin ga phalou agadohsah e. Mihem in Pathen jaidonna, thohjouna akhohkhel tai. Amahon politics, leng, gam hoa athahatna jouseu aseng un chule Pope thaneina toh akithokhom un ahi. Hinlah phat ahung lhung e, Pathen in adanthu imalouva koiho gotna ahin peh ding, chule amaho thil phalou bol ho chu amaho chung mama hung chu ding ahi. Chulaiya Spirit Prophecy in aseina, 15, MR, page 39 a chun ipi asei em tile, thi le lei kihel hin houbung kivaihomna le gam sorkar kivaihomna kigomkhom avetsah ahi. Hiche P. Ellen White seina hin. Ahile ipi hi, ipi hung ti tam ti teng le hin. Hiche Babylon, Medo-Persia, Greek, Rome te jouva, Rome te Pathen helou Rome ahung kheh jouva chu ipi ti tam ti teng le hin. Hiche la vai in amaho chu lengte thahatna jong anei, aban teng le ani ni chu ipi ham ti teng le, sakho langa thahatna jong anei. Hiche achal khom, aman khom chu avetsah ahi ti chu. Hiche thi le lei kihel chu na. Ahile thi le lei chu kum ijat sung kihel am ti teng le hin. Prophecy a hin vet tau le Daniel bung 7 ahin, bung 8 ahin, bung 11 ahin, Thuphon lang i vet teng le kum 1260 sung ati chu. Hiche kum 1260 sunga chu, itia kipan ham ti teng le, 538 AD, AD 538. Chua pat a chu Rome te hin, Roman Catholic te hin, sakho thuneina le gam thuneina chu ahin mat khom lhon a, kum 1798 chan chu vai ana hom u ahi. Kum 1789 a chu Berthier kiti pa hin, Napoleon General Berthier kiti pa hin, Pope khat chu ana tha ahin na, jail a ana koi ana tha ahin. Hiche 538 AD a pat a 1790 AD kikah chan a chu, Rome ten, Roman Catholic ten vai ana hom. Hiche chu avetsah ahi. Thi le lei kihel chun na. Ahile, ahivang history chu ihin vet kit le ipi ham ti le, hung kigom khom go ding, hung kigom khom thei lou ding ahi ti chu. Chulai, tha nei thei lou ding pa chu sei ahin na. Tua hi, thi le lei kigom khom am ti teng le, tua kigom khom lou ahi. Oh, kigom khom lou ahin, ahivanga khatvei teng le, Bible sim teng le khatvei le hung kigom khom kit go ding ahi ti chu. Masang lai a chu Europe gam a ana um ahin. Tua hi abana ipi hung ding tam ti teng le Pakai Christa hung kon a hi, hoilai mun ding ham ti teng le America hung hi kit ding ta chu. America gam a hi thi le lei kigom khom na ding a chu kon vai hom ding ham. America gam a hung kipan dingin, America a Protestant hon. Protestant ho le gam ni hon vai hom gom khom go ding. Hiche la chu Sunday law kiti ho hung um ding na. Hiche jou phat le chun Pathen lenggam hung, second coming hung um ding nalai. Hiche chu aboncha kei a chu Babylon te khang a pat a chu second coming khang ding chan chu sei ahi e. Ahile tuin, abana, ikidoh diu khat chu ipi ham ti teng le hin. Ahile, song chun ipi vetsah am. Apoimo chu na. Song chun ipi vetsah am ti teng le Daniel bung 2 chang 34 a sei kit chu. Ga sim ta diu tiu, amasapen khatvei. Nangman mihem khut a kisem hilou, song khat ahung doh a, hichun milim chu, akengphang teni thi le leiset kihel a kisem laitah hin aseh kha a, hiho chu ahalhal a, achilsuh namu nahi. Ahile song chun ipi vetsah am ti teng le hin. Song hin vetsahna ni nei e ti chu. Song in avetsah chu khatna chu ipi ham ti teng le Pakai Christa hin. Mol a kona khut a kisah lou song khat hung leng lha hiche milim ahin sem e ti chun. Hiche chun second coming a Pakai Christa hung na dia vetsah ahin. Hiche seh seh second coming a di seh seh ahipon. Abana het diu khat chu ipi ham ti le second coming jou, second coming jou a jou hi kum 1000 um ding ahin. Kum 1000 jou phat le chun ipi ti ding ham. Thupi tanna chaina pen um kit ding chu na. Hiche jong chu vetsah chu. Khatna na. Anina vetsah chu ipi ham ti teng le, song in avetsah chu Pathen dan thupeh 10, Ten Commandment ahi ti chu. Ahile, chulai hina pa chu neokhat study ga bol khom u tin na. The Great Controversy, Spirit of Prophecy sim teng le khun. Pathen dan thu Ten Commandment hi vanlai giljo la hi migilou ho mu thei dinga nivei tah hung kitah ding ahi ti chu. Khatvei na hung kitah ding chu ipi ham ti teng le hin Pakai Christa second coming a. Warning bell hi online a ngai hoi. Phat chomkhat bou kanei tai ti. Kakihet tai. Great Controversy, page 639 a chu vet teng le hin, LP Ellen White seina chu, hiti chun vana hin, khut khat hin, hiche Pathen dan thupeh 10 chu ahin choi e ti chu. Hiche second coming a Pakai Christa hung kum ding kona ahi na. Ahin choi in, vanlai giljo le chun, mi jousen amu e ti chu. Mi jousen amu in ipi ti ham ti teng le, hiche Pathen dan thupeh 10 chu avet ma le, meikong a kisun abang e ti chu. Sam bung 50 chang 6 na khun ipi asei em ti le, "The heavens shall declare his righteousness, for God himself is just." Van in Pathen loupina aphondoh ding ahi ti chu. Pathen dihna aphondoh ding ahi ti chu. Hiche Pathen dihna chu ipi ham ti le, Pathen dan thupeh 10 ahi na. Van a hi hung kijih ding ahi e. Ahile, abana chu vet kit teng le, Great Controversy, page 668 na khu, asei kit in. Hiche Pakai Christa ahung ding, mithengte ahung lah ding. Alah tou jouva, vana kum 1000 achohdoh jou teng le, Pakai Christa chu mithengte toh kum 1000 jou teng le hung kumsuh kit ding, ahung kumsuh kit teng le, thokitna nina pa chu hung um ding ahin. Hiche thokitna nina chu migilou jouse hung thou ding ahin. Athodoh jou tah le chun ipi ham ti le, khatvei toh Pathen in hiche dan thupeh 10 chu vanlai giljol a miho jouse mu dinga hi, hitia hi ahin tahdoh kit ding. Great Controversy, last page khu sim, last chapter pa khu sim leu chun hitia asei chu P. Ellen White. Mi jouse mu ding chun Pathen dan thupeh 10 chu Pathen in migilou ho jouse mu ding ahin tahdoh kit e ti chu. Hiche Pathen dan thupeh 10 chu nivei tah hung kimu ding ahi. O, ahile hin ipi ti ding tam ti teng le, hiche dungjuia chu miho chu thu kitan ding ahi ti chu. Ezekiel bung 28 chang 14na jong hi, hiche dan thu hin Satan pa jong atha ding ahi ti chu. Nangma akhukhum a pang thao kinu chu nahin, chutia chu katundoh nahi. Nangma Pathen molsang theng chunga nana umin, meisong lah a chun nachesuh nachetovin ahi. Na, meisong lah a chun ti chun, meisong chun ipi vetsah, meisong chun, song chun ipi ti ham ti le. Meisong, song chun Pathen dan thupeh 10 avetsah ahi. Abana sim kit teng le, hiche chun nangma nahal lih ding ahi ti chu. Nangma nakah vam ding ahi ti. Satan pa jong hiche Pathen dan thupeh 10 jong ahi, ama chungchang thu kitan ding. Migilou jouse jong chu hiche Pathen dan thupeh 10 chunga chungchang thu kitan ding ahi. Hiche Daniel manga imu uva, khutna, mihem khutna sem lou, song khat ahung e ti chu na, vetsahna ni khat chun Pakai Christa aniveina ahung vetsah ahin, anina chun adan thupeh avetsah ahi. First Thessalonica bung 4 chang 16, chang 17na khun. Ajeh inem itile Pakai chu amatah o toh, vantil pipui ogin toh hung ding ahin, chuteng le anathisa ho chengse chu hung thoudoh ding ahin, eiho ahing nalai ho cheng chu vo kikhel a, ahung thoudoh ho toh chun lahtou a um diu ahi atin na. Hichu khatvei teng le Pakai Christa hung teitei ding ahi ti chu Bible a kicheh tah in Bible a eiseipeh u ahi. Hia chu tuni lha a isimdoh, iseidoh thei chu ipi ham ti teng le, khatvei teng le hin, masang a isei, ilunggim, ilungkhamna ho jouse chu Pathen in adonbutna apeh ding ahi ti chu na. Khatvei teng le hin, hiche song chu hung lenglha ding. Hiche milim chu alu a khet ding ahipoi, a-om a khet ding ahipoi, hoiya khet ding ham, akeng phang a khet ding ahi ti chu. Hichun eiho khang ivetsah ahi na. Hiche eiho phat lai ivetsah ahi. Pakai Christa khatvei le hung ding. Babylon hung ding, lhu ding atin, Babylon alhu in, Medo Persia lhu ding atin alhu in, Greek lhu ding atin alhu in, Rome lhu ding atin alhu in, akeng phang a song hung leng ding ahi ti bou hi vat ahitai. Hiche song chu khatvei teng le hung ding ahi. Sopite ho, tunia hin nang hiche song lamto dia chu nakiman hitam? Hiche song ahung masanga chu nang le kei kigon hia le chun, hiche song chun eidel lih ding ahi na. Ahivanga, eini kiman a le chun, hiche song chu eidel lih lou ding ahi. Hi Africa gam a hin, gal le tol ana sa lheh jeng in gal, pastor khat hin Pathen thu ahil ta chu. Pathen thu ahil in chapang ho koma chun, Pakai Christa hung phat teng le, veuvin, ama in ahin sat ding, akichai tai, akichai tai, it is finished, it is finished. Tia ahin sap ding, vanlai giljol a ahin sap ding ahi. Ahile hin chapang khat chun, hiche la ana tou pa chun, "Hey, Pastor, hiche Pakai Christa in akichai tai, akichai tai, ahin sap ding chu, ipi chu kichai tai tia ahin sap ding ham?" tia adoh ta chu. Ahile ama agel in, hiche agamsung uva gal umdan ho chu ave in, "Pakai Christa hung phat le ipi sap ding ham?" Nan seipeh in. Pakai Christa hung phat le chun, gal ho kichai tai. Na, Pakai Christa hung phat le thina ho kichai tai. Pakai Christa phat le lungkham lunggimna bei tai tia ahin sap ding ahi ti chu. Chapang ho chu kipah thei dan dan ti na. Sopite, tunia hi tabang lungkham lunggimna nei u hitin, hahsatna nei jong leu hin, Christa hung teng le chun, hiche jouse chu hung kichai ding ahi e. Hiche chu ahi, tunia eiho Seventh Day Adventist kiti lou nau jong na. Adventist kiti chu ipi tina ham tile Christa hung ding ngah ho tina ahi. Pakai Christa khatvei le hung teitei ding ahi. Hiche ahung na dinga chu nang le kei mansa ihi nam ti chu tulha kadoh hin tin, Pathen in thu isimna iboncha kei a phatthei boh peh tauhen.